Some girls just naturally dirty for this life, sha. Sorry? Guys go dey knack una, una go dey piss for bed. Na by force to come? Mr. Man, it is called squirt. Ah, God abeg o, una don even package the name for bed wetting, dey call am squirt orgasm. Jesus. Person go knack finish, dey find how e wan take dry bed wey no be say person keep 2-year-old pikin for house. Wetin be this? Na once everybody go know say person just tear toto. You guys don't really know how to handle ladies on bed. You'll be making out like you are pounding yam. Dem sha don use knack swear for this one from house. When your toto open mouth like goblin shark, Jesus. Come deep pass deeper life. How we go take satisfy una? Na we get time dey mind this bastard wey don craze before. Oh, I just start to dey love you without my name na. Wetin be this? Jesus. I don dey shine like this o, stop jor, my thing don dey shake. I told you already, this relationship cannot continue. You are too broke now, unlike before. Babe, I told you I'm expecting some cash soon. And you're broke too. No, no, you are the guy. Shut up, Sapa ambassador. You wey poverty dey give dog, e dey get mind dey call person broke. Na because of people like you, Ifa Cash sing, you no hustle, you dey wait for the big bag, dey play. O lówó lọ́wọ́, o tún lọ ń pè sisi, dey play. Girls wey broke no dey believe say dem broke. But wait o, who ask for your opinion here? Jesus. Albino monkey. I no blame you na. Na your guy wey be like tissue paper wey dem use clean craw craw yansh I blame. This guy na born bastard. Oh, uncle, stop to dey romance me with that name na. Wetin be this? Jesus. I don dey shine like this o, stop jor, my thing don dey quick up. Wetin be that? You know I told you I'm on my period. Oh. Babe, I want head. Which kind talk be that one na? Shey you too fit give me head when I dey shit for toilet? Jesus. Make I come dey lick toto wey get blood when I no be vampire. Bastard. Oh, babe, stop to dey mention that my name na. Wetin be this? I don dey shine like this o, stop jor, my song don dey drop. Fine girl, cutie, abeg give me your number na. I don't give a broke guy my number. With this your 2-5 Arike collection cloth. You're such a bastard. I think stop to dey mention that my name na. Wetin be this? I don dey shine like this o, stop jor, my prick don dey come. Hello, handsome. Can I get a hug? With who? You wey be like skeleton. Your back flat, your front flat. Jesus. Don't mind him. That guy is a bastard. Stop now, una don dey make me dey shine like this again. Don't dey call my name, jor. Baby. Yeah? I can't wait for you to carry me in your arms while taking our pre-wedding photograph. Which kind talk be that one na? How you go expect me wey be like stick of broom carry you wey be like elephant for my hand? You wan kill me? Baby, you just hurt my feelings right now. Jesus. Better make I hurt your feelings now before you hurt my spinal cord. Wait sef, you think say na you I wan marry? Yes now. God forbid, make I come marry hippopotamus for house. You're a bastard for comparing me to an animal. Oh, I don tell you, make you no too dey mention that name, eh? Wetin be this? I don dey shine like this, so stop there, you don dey make me dey come. Jennifer. Choose. Can I hug you? Wait o. I think say you talk say you slim o. I thought you said you like slim girls. Yes, but Don't you like what you are seeing? Wetin be this na? If I call you scissors now, dem go say my mouth no good. See person wey be like skeleton dey call me scissors. Jesus. At least my skeleton no be fish skeleton. God will punish you, bastard. Oh, stop to dey call that my name na. Wetin be this? I don dey shine like this o. Stop jor, you dey turn me on.